Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'al li waziran min ahli, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, Dane Al-Mukarram Pengulu Haji Lalu Supardan Khalil. Namun beliau nyampeang niki ngantok, jamaah. Alhamdulillah, mudah-mudahan beliau niki tekican panjang umur. Nad'ullah yutila umrahu fi sihhati wa afiyah. Amin ya rabbal alamin. Selawat salam silakan ngiring berhadiah kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sepertama, bersyukur julu, lupa. Bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pelungguh sami mangkin dalam keadaan berpuasa. Dalam keadaan berpuasa, masih araq keinginan, masih araq kemauan hadir di majelis taklim. Maraq saq sampeang siq Dane Al-Mukarram Tuan Guru, saq terlebih pahala bisa hadir di majelis taklim. Apalagi mangkin niki sebenarnya tiang masih napi aran ketawa niki, pelungguh niki saq repot. Dia terus repot lalu di pawon mangkin. Due kita repot mangkin jemaah, apalagi ndama di tanggal 21 Ramadan. Saq pertama repot isiq bebuka, saq kedua repot isiq dadi lebaran. Mulai dah, mulai ya, biar kerem-kerem beras, mulai dah kerem reket, tegiling piaq jaje. Jaje gandong-gandong rue, mulai zaman lain sampai zaman mangkin, dini berubah. Keciput yang disebut. Keciput, indrang, tiku-tiku. Lamun dia yang lain bahasa dan iki, apa raya. Jaje pelewas baso. Lamun tepelewas ini palung baso siq keras. Siq tegeng, nggih. Laguq nggih, searan, nggih, ruen. Searan peninggalan ini. Dengan toaq saya, jadi terus saya mesti dah. Di masa pelungguh, kadang-kadang wah kusur pageran, laguq masih doang teperiku. Searan jaje keciput nike. Hadirin sami rahimakumullah. Jadi sampun sempurna sebenarnya napi saq sampun tesampaiang siq Dane Al-Mukarram Bapak Tuan Guru, nggih. Cuma mangkin tiang rombok sekediq doang. Jadi mangkin berhubung tiang pelungguh sami malem saq ke-21 bareh kemalem. Napi saq tegawe di 10 terakhir bulan Ramadan, nggih. Napi saq tegawe di 10 terakhir bulan Ramadan. Sampun liwatin wah 20 jelo. Mangkin jelo saq ke-20, lemaru jelo saq 21. Insyaallah, jelo Kemis ya tao ya lebaran. Gandenganan dia belum lebaran doang. Nah, tapi nangis-nangis sebirin isi bulan Ramadan. Cemoh doang. Napi tegawe jamaah leq 10 terakhir bulan Ramadan? Nggih. Araq telu sebenarnya niki saq paling penting. Napi niki base Nabi, as-sadaqatu wa tilawatu. Saq pertame sedekah, saq kedue tilawah. Terus wal iktikaf. Saq ketelu iktikaf. Mangkin saq 10 terakhir bulan Ramadan niki sedekah. Saq paling tesunatin, salah sopoq saq paling tesunatin leq bulan Ramadan, terutama 10 terakhir bulan Ramadan, at-tausi'atu 'alal iyal. Adeq saq begaan dan tanjaq sebiniqan, isine belanje. Niki saq tersunat. Bapak-bapak, silaq, lamun araq ruang rezeki niki begaan tanjaq sebiniqan. Niki saq paling lalo, eh. Saq mule sejelo 50, mangkin 100. Kembe beli takam lebaran. Sedekah, nggih. Niki sangat anjuran nggih, 10 terakhir bulan Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana iza dakhala al-ashrul akhir. Seandai lamun wah sampe leq 10 terakhir bulan Ramadan, Nabi menggawe jam araq telu. Apakah sanggup atau ndeq ya gawe mangkin? Nah, coba praktekkan leq taun kemarin, ya. Nabi saq tegawe lamun wah tame 10 terakhir bulan Ramadan. Saq pertame, Nabi niki ahyal laila kullahu. Yang idupang malem-malem saq 10 terakhir bulan Ramadan. Napi taoq seden tiang pelungguh sami kance Nabi? Lamun Nabi 10 terakhir bulan Ramadan, mun hidupang malem-malem niki siq ibadah. Kemalem gawe sembahyang, bace Al-Qur'an. Laguq mangkin, terutame tentang leq bale tiang niki araq sopoq dese, aran Dese Sempar. Lamun kemalem ibu-ibu, saq rame siq dengan jual kelambi, jual tangkok. Ie siq rame, oh, leq magrib sampe tengah malem dengan boyaq tangkong doang. Dengan inget sembahyang sunat. Wah, sibuk mangkin isi kelambi lebaran. Menasan, sampun beli kelambi, Ibu? Oh, barang itu terus latihan, temen. Barang. Lemaq lebaran, kakak, bahasa. Cuma satu kakak, gitu. Lemaq saq lebaran sunat kadu tangkong baru. Bahasa ulama, tamparan de, ye to tia kadu tangkong saq lengeq-lengeq, kan? Kadu tangkong saq baru sunat. Lamun araq bedoe kelambi saq baru, kance kelambi saq putih, bagusan kadu kelambi saq baru, timaq saq ndeq putih. Alhamdulillah, sampun hadir niki Al-Mukarram Ustaz Muhammad Ihsan. Pade-pade seberaq, nggih. Jadi sunat kadu kelambi saq baru. Beli pahale. Timaq saq ndeq putih, ya, Maq. Timaq saq ndeq putih. Asalkan baru, saq paling mahal, saq paling baru, ya, baru. Karena dateng jelo lebaran. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, saq pertame, mun idupang malem-malem niki, ahyal laila kullah, mun idupang malem-malem niki siq ibadah. Saq kedue, Nabi menggawe, summa ayqadha ahlahu, bis senduduq, ape aran, sebiniqan. Senduduq sebiniqan, kemalem. Tures-tures, tegawe sembahyang. Lamun pelungguh jaq, wah, maraq niki ibu-ibu. Pajar selakian bareng. Aruan kan duduk bareng jam 2 duduk, ya. Nende barang sahur jam 2, ya. Lamun sahur, ya, adeq saq urian, betul, sahur, lalu sembahyang dulu. Sembahyang, ngaji Quran. Adeq saq idupang malem-malem niki, ya. Bahkan sebutan siq ulama lamun araq sebiniqan, bapak-bapak niki, jadi dia turas, ketis semua isi aiq. Ye tak duduk niki. Lamun nende saq kadu ember, ya jamaah. Bersebut ya dengan gedek nobar. Ketis kadu aiq. Dengan sipat aiq, sipat adeq saq padamang, sipat panas, jadi kena saq mensah. Lamun ndeq mensah niki araq sipat panas, niki lamun ngantok doang. Nah, ye pun teketis isi aiq. Sunnah niki. Lamun dateng 10 terakhir bulan Ramadan, adeq saling duduq. Duduq, saling duduq, gawe ibadah sembahyang. Terus saq ketelu napi tegawe? Wa syaddal mi'zar. Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamun bahasa tiang pelungguh, lamun kadu londong, kadu kereng, sai edep entan kadu kereng. Niki adalah kinayah bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat rajin ibadah leq 10 terakhir bulan Ramadan. Niki ada pegawean silaq, mudah sampun praktekkan mereka malam, nggih. Saling duduq, jemaah. Di masa aruan ngasene jadi langsung nyaur. Napi tegawe sembahyang dulu. Napi tegawe baca Quran. Jadi, saq mangkin, saq praktekkan mangkin, sedekah, baca Quran, iktikaf. Piran taoq saq paling solah baca Quran, jemaah? Mbe solahan kemalem atau kejelo baca Quran? Bahasa ulama, solahan kemalem baca Quran. Kembe lamun kemalem, biasa lamun kemalem sepian. Apalagi tengah malem baca Quran, ie terus sai khusyuk baca Quran. Solahan kemalem. Saq tepilih mangkin mbe antara kemalem atau kejelo, aran kemalem. Lamun saq kemalem niki piran taoq paling solah baca Quran? Bahasa ulama, taoq saq paling solah baca Quran lamun kemalem, kenyeke saq nyaur. Kenyeke saq nyaur. Nah, mangkin bejuluan, silaq lamun daranang nyaur bejuluan, nyampur baca Quran. Atau baca Quran dulu, nyampur daranang nyaur, ya. Tapi atau saq paling solah, kenyeke saq waktu nyaur niki kita baca Quran. Sampai lamun ndeq mampu, ya, nah, ie tetep baca antara Isya kance Magrib. Nah, soalnya sampai waktu Isya ie tetep baca Quran. Nah, niki waktu saq afdal, waktu saq solah. Lamun kejelo piran taoq saq solah? Nah, lamun kejelo taoq saq solah baca Quran inggas waktu subuh. Inggas subuh. Lamun jelo Jumat, jemaah, girang baca surah Al-Kahfi? Girang baca? Lamun jelo Jumat sunat baca surah Al-Kahfi. Girang sunat baca inggas subuh. Itu paling solah. Nah, lamun ndeq mampu inggas subuh, ie atau waktu saq lainan. Kira waktu-waktu saq solah. Manasang ibu-ibu, leq bulan Ramadan niki sampun dah khataman Al-Quran? Sampun dah ndeq? Ndeq dua? Atau ndeqman tutu? Atau ndeq dua buka? Paling tadarusan doang, gitu. Leq bulan Ramadan, ibu-ibu, berembe tetanjuran. Lamun baca Quran, salah sopoq tetanjuran niki, wa an yaqra'a ala ghairihi, wa an yaqra'a ghairuhu alaihi. Tasa sunat baca Al-Quran, ite baceang batur, batur baceang ite, endah. Ie saq teparan aran tadarus. Solah niki, ya. Beterus niki. Bahasa pelungguh, beterus. Lamun saq sebenar, tadarus. Tadarus. Napi kena tadarus, ndeq sekedar tebaca doang. Lamun adeq saq perhatian makne, endah. Perhatian napi artin Al-Quran niki. Timaq saq laun Al-Quran niki, nggih. Lamun tebaca Al-Quran, bi fahmin au bi ghairi fahmin, ie paham, ie ndeq, tetep bepahale. Laguq saq paling solah adeq saq saling, napi aran, saling simaq bacaan, apalagi saq sampai ketaon makne. Niki sunnah. Laguq diusaheang adeq saq sampai khatam Al-Quran. Laguq berembe ndeq khatam Al-Quran, penyerminan wah kurang. Mace begagang. Kodeq-kodeq ndeq mantau mace, sampai toaq wah kurang penyerminan. Besar-besar. Apalagi tedait siq penyakit diabetes. Secara penyakit diabetes niki kurang penyerioq, jemaah. Protokol niki kurang penyerioq. Berembe ndeq bau khatam Al-Quran. Lamun ndeq bau leq bulan Ramadan, mane-mane sekali setahun. Sekali setahun. Bulan-bulan napi juaq, laguq mangkin taoq saq paling solah. Berembe kebiasaan dengan lain, jemaah? Araq saq khatam sekali setahun, dua kali setahun, sekali 2 bulan, sekali sebulan. Araq saq sampai sekali 10 jelo, araq saq sekali seminggu. Saq sekali seminggu niki saq lueq praktekan siq ulama. Sekali seminggu. Araq saq khatam sekali 3 jelo, bahkan araq saq sekali sejelo. Bahkan araq saq khatam baluq kali sejelo semalem. Aneh. Menasah. Lamun baluq kali dah khatam Quran sejelo semalem, mbe waktu ndeq begorek-gorek? Araq waktu ndeq begorek-gorek, jemaah? Araq waktu temeken? Oh, araq angen, ya. Enggak, nang baca Al-Quran. Coba tebayangkan, baluq kali sejelo semalem. Ie entan ulama, ie entan salafus saleh zaman lain. Jenuh pikiran dunie. Goyo naq pikiran kangkung lebaran. Enggak nang pikiran bacaan Al-Quran. Baluq kali sejelo semalem, ileq ke malem empat kali, ileq ke jelo empat kali. Lamun Sayyidina Utsman bin Affan, berembe care kebiasaan beliau? Lamun Sayyidina Utsman bin Affan, sahabat Nabi, mulai baca Quran ileq malem Jumat, berakhir ileq malem Kemis. Berarti sekali seminggu khatam Al-Quran. Silaq praktekan niki. Sekali seminggu. Oh, lemes, lemes deh. Aneh, sekali setahun, silaq. Di bulan Ramadan dah. Nompol kadang-kadang sambil-sambil lah. Nggih. Sayyidina Utsman sekali seminggu, mulai malem Jumat selesai malem Kemis. Nah, laguq lamun tuah khatam Al-Quran, terutama ileq 10 terakhir bulan Ramadan, dah bae lupaq bedoe inggas saq khatam Al-Quran. Kan bae lupaq, jemaah. Napi juaq unin nunas, timaq kadu bahase Sasak. Dan nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq niki, sengaq lamun araq dengan saq berhasil tamatan Al-Quran, terus mun nunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi juaq penunasan? Ie teaminang isiq 4000 malaikat. 4000 malaikat kene, amin. Amin. Napi juaq tetunasin? 4000 malaikat kene, amin. Lamun malaikat tuah doeang, tuah aminang, insya Allah, ie tekabulang doe. Napi juaq penunasan? Lamun tekhatam lemaq tanggal 30 bulan Ramadan, kah bae lupaq nunas tipaq Deside Allah, napi juaq hajat. Begitu sanget tekabulang doe, seandai lamun berhasil tamatan Al-Quran. Lamun ndeq sembahyang, bace Quran atau ndeq, jemaah? Bace Quran. Bace. Lamun bace Quran ketika sembahyang, biase saq bace surah napi, kan? Surah Al-Fatihah bace. Al-Fatihah julu, ampun bace surah-surah saq lainan. Araq jamaah beketuan. Enggak mudah tiang Fatihah doang. Ndeq naraq dait saq lainan, ape jari ayat? Lamun araq dengan ndeq naraq dait ayat, Fatihah doang mun dait, kanggo ayat isiq Fatihah. Due kali bace Fatihah. Lamun nani lamun jari imam, ya, ndeq suruh jari imam, surah Fatihah due kali ndeq bace, ya. Waladdallin. Amin. Malik bace Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ie jari ayat. Lamun dengan saq ndeq naraq apal surah saq lainan, kanggo Fatihah jari ayat. Lamun naraq apal surah saq lainan, ndeq kanggo. Kembeq ndeq kanggo? Maraq entan dengan saq ulang rukun, due rukun jari membace dalem sekali saq anjeng. Ndeq kanggo rukun. Lamun enggak ngapal Fatihah doang, niatan surah Al-Fatihah niki jari ayat. Lamun bace Al-Quran ketika sembahyang, jemaah, sekeq huruf doang. Base dalem sebuah hadis, sekeq huruf ie tegenti isiq 100 kebaikan, 100 kesolahan. Kenyeke saq bace, "Bismillahirrahmanirrahim." Mendarat pire jumlah huruf? Kenyeke sembahyang. Saq sekeq huruf doang, ie tegenti 100 kebaikan. Niki dalem sembahyang. Sembahyang saq berembe? Sembahyang saq tegaweq solen saq nganjeng laguq. Solen saq nganjeng. Kanggo sembahyang toton, jemaah? Kanggo sembahyang toton? Kanggo sembahyang toton sehat? Kanggo. Barang ndeq kanggo. Kanggo sembahyang tokol soalnya timaq saq sehat. Laguq sembahyang sunat. Saq wajib ndeq kanggo. Lomba mangkin sembahyang sunat tasliyah. Kanggo ndeq tokol. Laguq ndeq pade pahale maraq dengan sesembahyang nganjeng. Lamun bace Al-Quran, kenyeke sembahyang, solet nganjeng, sekeq huruf yang terhenti isi 100 kebaikan. Mi'atu hasanah, 100 kebaikan. Lamun sembahyang solet tokol mulie bace Quran, yang terhenti sekeq huruf isi 50 kebaikan. 50 kebaikan. Bareh, berekeng-rekengan silaq. Ketua bareh sembahyang napi, misal sembahyang asar. Hingga sawalot dallin, amin. Napi jari ayat? Yasin. Nah. Beda atau ndeq niki? Atau malah salah, sekeq huruf, terhenti isi 100. Mereka kira keluar huruf surah Yasin, kalian 100. Iya, kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun sembahyang solet tokol, bace Al-Quran, terhenti sekeq huruf isi 50 kebaikan. Lamun bace Quran leq luah sembahyang laguq araq bedoe duduq, sekeq huruf yang terhenti jari 25 kebaikan. Lamun bace Al-Quran leq luah sembahyang ndeq araq udu, ndeq araq udu. Laguq bace Quran, kanggo bace Quran. Usah ndeq main doang. Kalau ngidung-ngidung jamaah. Berhenti makin lagu-lagu cilokaq niki isi Quran. Di mana araq udu, ya? Bace Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mereka yang kira jumlah huruf niki. Ndeq araq udu, laguq bace Al-Quran, sekeq huruf niki, ye saq terhenti isi 10 kebaikan. Berarti saq paling solah niki saq berbeda, mah. Udu, mau sembahyang, mau bace Quran, mau solet nganjeng, tak sembahyang. Solet nganjeng, ye, tak usah paling beleq pahale dengan saq bace Quran. Soal maraq dengan saq beriman, ndeq uah bace Quran. Maraq umpame, kalau maraq dengan beriman, rajin bace Quran, maraq umpame buaq napi, buaq jeruk. Bekanan buaq jeruk. Sangeh atau ndeq? Sangeh atau ndeq buaq jeruk, ya? Makan atau ndeq? Makan sama aja. Bukan murah aja. Kita ngejit-ngejit dan seperti ini. Lamun araq dengan muslim beriman, rajin bace Quran. Maraq umpame buaq jeruk. Ta'muha thayyibun wa rihuha thayyibun, ambun sengeh, rase endah mate. Lamun araq tiang pelungguh saq beriman, laguq ndeq gemes bace Quran, sanget males bace Quran, maraq buaq kurme. Araq ambun kurme? Ndeq araq, mate atau ndeq? Mate. Kembeq soal dengan beriman, laguq males bace Quran. Maraq umpame buaq kurme, mate ndeq laguq ndeq araq ambun. Lamun araq dengan munafik, lawan siq dengan beriman, dengan saq ndeq beriman, dengan munafik, laguq rajin bace Quran. Maraq umpame kembang. Merasa kembang itu sengeh atau ndeq, eh? Laguq coba rasa kembang ini, pahit atau mate? Pahit. Yo, niki perumpamaan dengan munafik saq rajin bace Quran. Ane saq paling parah dengan munafik saq ndeq mele bace Quran. Maraq umpame buaq perie. Aneh. Ampurayang, lamun tiang pribadi jaq, biase paling dekat demen tiang niki saran buaq perie. Nang pelungguh ye favorit, ye pelungguh ye. Bareng dia pun perie. Kadang-kadang ye hobi, pelungguh darah nang perie. Muni cerite, dia lamun telur perie, dia terbagi si perangkat. Betul atau tidak? Betul ni dia. Ya, umpame dengan munafik, saq ndeq bace Quran, maraq buaq perie, ambun anu lenge, rase anu pahit. Anu nasa, ambil lebih dari makin jamaah. Jeruk, kurma, kembang atau perie? Saq paling solah jajan jeruk. Saq mate musang. Kasih lah rajin makin, dia 10 terakhir bulan Ramadan. Ada saq rajin baca Quran. Terus iktikaf di masjid. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai saq iktikaf Jadi malam Lailatul Qadar, malam Al-Qadar. Manik kata Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban. Sai-sai saq itikaf di masjid. Syarat itikaf niki jemaah de momot seberaq. Iman syarat 2 detik doang betokol di masjid, beniat itikaf mauq pahala. Timaq de saq ditolatih di dalem masjid, ndeq tokol, ndeq zikir, ndeq bace Quran. Taek ke masjid, niat itikaf, timaq saq ditolatih, dongaq-dongaq bangunan masjid, niki termasuk itikaf, tereking pahala. Sai-sai itikaf, ileq malam Al-Qadar. Malam Al-Qadar, Lailatul Qadar. Laun bian mulai-mulai jemaah. Tanggal 21. Sai-sai itikaf iman, karena iman kance harap pahala. Jadi sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Yang tampun dosa salaq di sini sawah liwat. Sai-sai saq itikaf 10 jelo terakhir bulan Ramadan. Pade pahala maraq dengan gawe dua kali haji, dua kali umrah. Penasaran, rapat masjid atau ndeq? Rapat ndeq? Saq rapat syukur. Saq jauh masih syukur. Lain araq sahabat, jemaah. Araq sahabat milih jual pekedengan. Akan milih jual pekedengan, ketuan si Rasulullah. Lah milih ke bebanding saq rapat-rapat dari masjid, yang milih jual yang banding. Kebetulan itu banding dari masjid. Akan milih jual banding dia. Milih saq rapetan dari masjid. Tapi yang dikenal si Rasulullah. Angkaq zaman lalu, setiap langkah saq lumbar ojok masjid niki, ya jadi pahala, ya jadi derajat, era di jelo ya, kiamat. Lamun jauh kembali syukur. Bahkan doa malik sila. Tujuan balik doa malik. Meli balik, ada sejauhan, lek-lekan, jok masjid. Itikaf di masjid. Matiman saq ukuran tumakninah. Ukuran tumakninah niki ukuran 2-3 detik. Seberaq dadi ukuran bacaan subhanallah. Sekali baca subhanallah di masjid, wah kereten itikaf. Napi tujuan tegawe saq telu niki, jemaah? Saq pertame baruq sedekah, saq kedue tilawah, bace Quran, saq ketelu iktikaf. Basen ulama, semate-mate berharap mauq Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Penasaran, tanggal pire tu Lailatul Qadar? Tanggal 27. Nggih. Base Imam Syafi'i, lamun Lailatul Qadar niki base beliau di tanggal 21 atau tanggal 23. Pendapat Imam Syafi'i. Baik malem, kan? Kasih dapat malem, dia syukur dia dua. Baca tasbih, baca Quran. Lamun dari dalam, orang dulu kayu bikin nunduk-nunduk, kan? Dia boya, bikin tanda-tanda. Salah satu tanda Lailatul Qadar base ulama, kan jelo niki, jelo panas laguq jaga redup, ruenan sinar. Kembe napa redup dan sinar, sengaq saq lueq lalo malaikat entun jok baun dunia. Saking si penoq malaikat entun dunia, kalah jari sinar jelo niki. Oh, berarti bareh kemalem. Insya Allah dia tahu Lailatul Qadar. Imam Syafi'i tanggal 21, 23. Laguq basen Imam Al-Ghazali, dia tergantung piran oleh mulai puase. Menasan, jelo kita mulai puase? Selase. Lamun mulai puase di jelo Ahad atau jelo Rebo, basen beliau. Insya Allah Lailatul Qadar niki jatuh di malem saq ke-29. 29. Lamun mulai puase jelo Selase atau jelo Jumat. Nah, sawi niki jelo Selase. Lamun mulai puase jelo Selase, jelo Jumat, insya Allah malem saq ke-27. Malem pitu kalau mak dia ada piti-piti, itu kan bani, dia orang ibadah tu. Ibadah sepanjang malam. Lamun mulai puase ini jelo Kemis, insya Allah tanggal 25. Lamun mulai puase ini jelo Sabtu, tanggal 23. Lamun mulai puase jelo Senin, iya pun tanggal 21. Nah, kebetulan jelo Selase mulai piti-piti lemaq tanggal 27. Napi hikmah niki angkaq saq bede-bede pendapat maraq niki? Hikmah niki adeq saq tetep leq tanggal 21 sampai selesai bulan Ramadan, tetep tetu berusaha adeq saq mauq Lailatul Qadar. Tapi tiap malam tiang pelungguh niki ibadah. Ini saq 27 doang beribadah. Ini 21, 22 doang dah lompat tu. Nah, oleh tiap malam silaq, dia daun dia. Nah, araq saq menarik niki jemaah nggih. Kembali ke araq saq wah amal lagi. Bahasa niki, lamun araq dengan tetep berjamaah sembahyang maghrib, sembahyang isya leq awal bulan Ramadan sampai selesai bulan Ramadan, faqad akhadha min lailatil qadri bihadzin wafir. Dengan niki wah taq tecap mauq Lailatul Qadar. Hanya menasa. Tetep berjamaah kan nggih? Di luar maghrib. Di luar maghrib kan nggih? Oh iya, berjamaah maghrib doang. Jangan nang terbuka. Oh iya, nanti nak selatihan berjamaah maghrib. So, darah harapan, mana mau dari Qadar. Pas berhenti isi angan sama buka. Lamun araq dengan berjamaah, tetep berjamaah maghrib isya sampai selesai bulan Ramadan. Mauq Lailatul Qadar, bahasa ulama. Barang tu siapa nongol, mau berarti. Ah, laguq araq masih niki. Bahasa ulama. Lamun araq dengan saq berjamaah sembahyang isya leq malam saq terakhir bulan Ramadan, tanggal 30. Mauq Lailatul Qadar, bahasa ulama. Nah, moto kata ni, jemaah. Moto. Tanggal 30, jemaah. Ingat-ingat. Tenaq selatihan. Aneh tu, Bapak, tenaq sembahyang. Nah, ni malam terakhir bulan Ramadan. Dia tetap berjamaah sembahyang ni, isya. Insya Allah, mauq Lailatul Qadar. Kita rajin berdoa, rajin nunas, napi saq jari hajat. Adeq saq tetep tunas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun tepisahan siq Dane Al-Mukarram Basonggu. Jadi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leq sopoq jelo jemaah, kumpul kance bareng sahabat. Tiba-tiba beliau tersenyum. Senyum beliau. Ketegur sahabat, "Ya, kembe dait saq bahagia laguq, wahai Rasulullah?" Inget leq sopoq kisah base. Laeq araq sopoq nabi rasul pasengan Sam'un Al-Ghazi. Nabi. Araq sopoq nabi pasengan Sam'un Al-Ghazi. Sam'un Al-Ghazi niki lamun bahasa Ibrani, Samson. Samson, araq film leq TV kan, Samson niki kan kuat niki kan. Samson atau Simson bahasa Ibrani. Laguq niki Sam'un Al-Ghazi, nabi saq sangat kuat. Tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bedoe kekuatan saq sangat luar biasa. Sengaq saq berhadapan kance raja-raja Bani Israel zaman laeq. Sam'un Al-Ghazi niki jemaah, ie saq ponggoq pedang bilang jelo selame 1000 bulan. 1000 bulan. Ponggoq pedang, lamun jelo ngelampu siap. Lalu perang lawan dengan kafir. Saq malem ngelampu zikir doang, beribadah. Ie gawe niki 1000 bulan. Mana saq lamun 1000 bulan niki pire taun, jemaah? 1000 bulan niki 83 taun lebih 4 bulan. 83 taun lebih 4 bulan. Ie tengonen ponggoq pedang lalu berjuang jihad lawan dengan kafir. Lamun kemalem gandang purun beribadah. Dengan kekalahan, saking siq kuat. Sampai-sampai keteguhan siq raja Bani Israel. Hanya sai sampai tao mateq Nabi Sam'un Al-Ghazi atau beng hadiah. Mau tertarik sebinian. Bedoe sebinian, tertarik, ya tebeng hadiah siq raja Bani Israel niki. Tesuruh siq raja Bani Israel, boyaq kelemahan selame. Napi tu kelemahan? Soal dengar kekalahan niki Nabi Sam'un Al-Ghazi. Musuh jelo beketuan sebinian macam Nabi niki kan. Eh, kakak, napi tao kekurangan jaq pelungguh niki? Tetep kuat, besiaq, laguq napi jaq kekurangan? Oh, ternyata tao kekurangan, tebaraq siq selakian. Bulu niki kan napi bahasa halus niki. Jadi, lamun beliau niki tempat kekurangan. Lamun tikat isi bulu atau rambut niki, dia sebab dia lemah. Karena dalam kisah niki, Rambut beliau niki samping tetuq panak, samping sembilu. Bau tekadu ya, ya sina tali awak. Nah, saya salah balik si sembilihan, entah tahu ngelawan dari Nabi Isa bin Al-Ghazali, tejauh jok istana. Dia nun tersiksa. Tersiksa si Raja Bani Israel. Nunas kepada Sida Allah, "Ya Allah, ada saq tebeng kekuatan, ada saq tao ngelawan." Langsung tebeng kekuatan, lekat. Napi aran ikatan ni, bis hancur istana-istana Raja Bani Israel. Saking siq kuat. Nah, niki ruen kisah saq beleq laloq pahalen Nabi Samun Al-Ghazi niki saq berjuang selama 1000 bulan. Nah, ia mangkin tiang pelungguh tebeng kemuliaan Lailatul Qadar. Solahan isi napi aran ibadah 1000 bulan. Kurang lebih 83 taun lebih 4 bulan. Alhamdulillah mangkin, nggih. Ade saq ngiring mangkin 10 terakhir bulan Ramadan niki, ade saq rajin-rajin beribadah. Nggih, ade saq idap piro ase, idap saq kebilin siq bulan Ramadan. Ndeq lupaq bersedekah, ndeq lupaq baca Quran, ndeq lupaq ya iktikaf di masjid, iman saq seberaq. Jadi sangat beleq pahale. Nggih, mungkin sekedar niki, mangkin kelanjutan mungkin si sanak de Ustaz Muhammad Ihsan, nggih. Nggih, mudah-mudahan araq manfaat barokah tipaq pelungguh sami. Ampure, ampure lamun araq kata-kata saq kurang berkenan, nggih. Wa akhirul kalam, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.